maridar sa filha de Desmer. N'a d'en promier segur que per una maire, veire partir sa filha es un pauc coma, ai, es un mau, un mau, un mau de còr. E puèi, se sabiatz encara en cu l'a donat vòstra filha, mai vai te faire fotre, e jo que siam, lei filhas esposan lo promier que rescontran. Sufís que l'agrade, se'n foton pas mau dau rèste. De mon temps, de mon temps, eriam fidèu au vielh provèrbi que ditz: marida-ti dins ton vilatge e si pòs dins ta carrièra. E sabi pas si disiá pas mème dins ton ostau. Mai au mens sabiatz cu preniatz. Mai ara, basta. S'ameritariá d'èstre urosa, nòstra Noemia. Es una brava filha. Oh, a un pauc dau mau de totei lei filhas d'ara. S'empega de roge tant e plus mai, e amé sa rauba corta fa ben a se gratar dau cuu en cu vòu. Mai es una brava filha, eh? E onèsta, eh? Fau pas se fisar ais aparéncias. Lei joines trompan sovent. Noemia a un còr d'òr e sofririá se trobava pas dins lo maridatge tota l'afeccion qu'una chata pòu setar. Mai charri, charri, e ren se fa. E mi rapèli mème pas ce que siáu venguda cercar. Alòrs, mi desadusi, mi boton de mancheta. I a totala un quart d'ora que siás partida per lis anar quèrre. E ti vese pas revenir. Veiriás que la nòça arribarà e que sarà pas lèsta. Lambinetges, lambinetges. Mi demande un pauc çò que pensas, eh? De qué pensi? De qué pensi? De qué porriáu pensar un jorn coma aqueu? Oh. Pensi au bonur de nòstra Noemia. Oh. Es nòstra filha. As l'èr de l'oblidar. Ieu l'oblidar? Oh. Mai pèrdre la tèsta, mai de qué vas dire, oh? Dise que per una maire, oh, maridar una filha, e ben, es un pauc coma jugar au tiercé. Lo maridatge es un afaire que se li ganha pas totei lei còps. Ben, lo sabi coma tu, mai enfin, lo garçon que pren, oh, eh, a bona façon, oh, ganha ben sa vida, eh? Oh. E ben, vesi pas per de qué rendriá pas nòstra filha urosa. Pensi pron coma tu, mai anam saupre. Sovent, lis òmes son pas après lo maridatge ce qu'èron avant. Per aver una filha, son capables de se faire passar per ce que son pas. E pron dire, a nòstra Noemia. Siás joina, eh, oh, siás galanta, oh, siás pas sensa ren, eh? As lo temps, te vagues pas enfarinar dau promier vengut. E m'aquò, aviá pas 18 ans que parlava dejà de se maridar. Es tot bèu just s'a esperat 79 ans. Es lo moment de polar, emé la nòça que va arribar d'un moment a l'autre. Mas deuriás te rejoïr de maridar ta filha, quand a tant que rèsta, ve, seca coma una figa. Alòrs, oh. Aquí vos reconeissi ben, vautrei leis òmes. Avètz una bèla paur de passar de vòstra filha. Se sembla pas que vos son a carga. Escota, Julia, vas pas continuar coma aquò, eh? Balha-mi me moton de mancheta e vai t'alestir. Avant mai de mièja ora, ve, aurem l'ostau plen de monde, eh? Vaquí, eh, me moton de mancheta. Eh, despecha-ti un pauc, eh? Mon Dieu, aquela frema, mon Dieu! Es verai que siáu tota desaviada. E amé lo maridatge, ben, sabi plus monte ai la tèsta. Intratz! E bonjorn, vene per la nòça? E bonjorn, mossur, mai cu siatz? Siáu l'oncle dau nòvi. E ben content de faire vòstra coneissença. E ben, aqueu mens pas en retard. E qu'anam faire, mon Diu? Ben, assetatz-vos, mossur. Avètz begut lo cafè? Lo cafè? Oh. Oh, ne prene jamai de cafè. empacha de dormir. Vau vos faire rire. Oh. Mi lacha. Mai alòr, e de qué pòdi vos ofrir? Oh, sabètz, ieu, lo matin, oh, un chicolon de vin. De vin? De vin pur. De vin pur? Aquò's ma racion. Bon. E ben, installatz-vos, mossur, vau vos adurre aquò, eh? De vin pur de bon matin, mai quò, eh, un brave ostau, eh? L'ai totjorn dit, aqueu garçon se desbrolharà totjorn. Forçament, a de qué cridar. Es mon nebot. Pasmens, ne'n deuriáu pas dire de mau, mai enfin, la veritat es la veritat, eh? De mai fenhantàs qu'eu, n'i a ges. Faliá que trobèsse una filha qu'aguèsse de ben e crese que per aquò. Vaquí la maire, vaquí la maire. Vaquí, mossur. E fasètz coma vòstre ostau, eh? E, oh, oh, e tre que mon òme sarà lèst, vos lo mandarai, vos lo mandarai, e vos tendrà companha. Vos dessobetz pas per ieu, oh, e ce que me fau, podètz esperar. Vau mi preparar que siáu pas lèst, eh, a totara. Podètz esperar. Pas longtemps, eh? Es pas la dama Jana qu'a portat. Ah, anem lo tastar per un còp. Aquí. Es un pauc clar, eh? Uh, es pas marrit, eh? Uh. Quand siás dins un ostau onte lo vin es bon, podètz dire que lo rèsta es tanben, eh? Un tampon. Aquí, tè. A la miuna. Fai ben 12 degràs, bon. Es de ròda aicí que lo vin es bon, eh? Urós de faire vòstra coneissença. Alòr, siás l'oncle dau nòvi? Siáu l'oncle. Ah, ben, vai, asseta-te. Oh, e anem beure un veire ensems, e francament. Ai començat tot solet. E as ben fach. Oh, avètz degut vos levar matin, eh? Ieu siáu totjorn matinier, ieu. E siás parent de qué costat emé lo nòvi? Siáu lo fraire de sa maire. Lo fraire ainat, eh? Ma sòrre es una brava frema. Se sariá meritat d'èstre mai urós que çò qu'es estada dins la vida. E de qué volètz? Fau pièi se faire una rason, eh? Oui, ma vòstre fraire a tanben l'èr d'un brave òme. Brave, brave, dise pas qu'es pas brave. Brave l'es belèu que tròp. Ma de qué volètz dire? Vòle dire que d'òmes coma eu son pas fachs per aver de familha. Ah bon? Ah bon? Quora ma sòrre parlèt de se maridar amé eu, li digueriá: Fas una gròssa sotisa. Prenes l'òme lo mai paressós que i aga dins tot lo país. E sabètz çò qu'es un òme paressós? Vau vos explicar. Aquò vòu dire non solament un òme que fa ren, mai qu'encara despensa au cafè lo pauc qu'a. E ben, fuguèt coma se siblavián, lei filhas, ai pas besonh de vos lo dire, quand son amorosas d'un jovent, li tenètz plus. La maridarián e perdiá, ce que deviá arribar, arribèt, jamai un sòu dins l'ostau, de dèutas de pertot, e quora mon nebot ne seguèt, podètz creire que li diguèron pas Désiré nimai benvengut. E ben, i an ben tombat. Quand Julien la va saupre aquò, mi demande un pauc ce qui va se passar. E ben, que vòs que vos digui, mon brave mossur? Podètz tot per far un monde. Mai lo tot, que vòstre beau-fraire, eh? Es pas un marrit òme, eh? Per aquò es pas un marrit òme, eh? Per aquò brave l'es belèu que tròp brave. Ah bon? Ben, vau vos explicar. Oh. Quand siás feble, i a de causas que fasètz pus lèu per feblessa que per marridariá. Coma aquò, n'empècha pas, bon, bon, que lo, n'empècha pas qu'aguèt lo sursis, coma dison, eh? Bon, sursis? Bon. E ben, mai lo condamnèron a 3 ans de preson. E per un afaire de peton pété, eh? 3 ans de preson per un afaire de peton pété? De peton pété, ieu en pensi. Ah, e bon. Quand siatz a cort d'argent, oh, cercatz a n'empruntar. Ben entendut, dins le vilatge, lo sabètz, les gents prèston pas volontiers. Oh, ben. Mai mon beau-fraire aviá un amic, un bon amic, qu'èra espicier e que fasiá ben ses afaires. Ah bon? Aqueu osava pas i refusar, e mai un dinèsse quand venián per tròp sovent. Mai èra bravàs, bravàs. E i prestava a fons perdut. A fons perdut? Ce que i demandava. Un jorn, oh, que l'espicier i èra pas, oh, que mon beau-fraire aviá mai besonh d'argent, se diguèt qu'èra pus lèu fach de prendre dins la caissa ce que li fasiá mestier. Bon. La caissa? Bon. Malurosament per eu, dau temps qu'aviá la man dins lo tirador, ma frema intrèt, oh, lo veguèt, oh, un pauc, cridèt au secors: "Au lur, au lur!" L'espicier arribèt e de la colèra faguèt arrestar mon beau-fraire. E ben, l'afaire s'adobèt. Lo vedètz, mossur, lo besonh d'argent vos fa faire de causas que pòdon vos menar. Oh, pensi que vòstre nebot ten mai de sa maire que de son paire, eh? Oh, per aquò, es lo retrach de sa maire. Oh, a pas ben una bona plaça. Aurà mancat de bons exemples d'affeccion dins sa familha. Mai lo sabètz, emé l'atge, emé l'atge, lo bon sens vos ven, e per vòstra filha, vos sovète que i es ben, eh? A pas ben una bona plaça. Oh, lei plaças, lei plaças, lei plaças, avètz qu'aquò dins la tèsta, lei plaças, lei plaças, sufís d'èstre du bon costat per leis aver. Oh, vau mai vos explicar, eh? Mai vos explicar. Mon nebot a un cosin qu'es lo director de la descarga municipala. Coneissètz? Un pauc. Coneissètz. Coma aquò, vai trabalhar corona en Venezuela. Li vai jamai. Jamai? Jamai, n'a jamai enveja. Mas es un garçon seriós, eh? Es libre e pas sûr. Coma? Coma? Volètz dire que vòstre nebot es un feniant que trabalha pas sovent e que de mai es libre e pensur? Non. Oh! Coma? Lo sabiatz pas? Eh non! Ah, lo comprene ara. Aurà mielhs mai vos l'escondre. Se vai que vos devètz pas l'èstre, libre e pensur. Ai trobat curiós que se maridèsse a la glèisa. Me siáu dit, tu, mon garçon, escondes ben tot. Bon, mas lo temps passa, lo temps passa, la nòça vai arribar e, oh là là, e vos deu anar quèrre de cigaretas, lo burèu de tabac es luènh? Non, a 500 mètres d'ici, dins la grand carrièra. I vau lèu. Oh. Mai vau revenir, eh? Oh. D'aquesta còp, vau revenir. E i vau, eh? Ah, ah, ai oblidat lo capèu. Un petit capèu. A tot ara. Ah, a tot ara. E ben, si m'esperava en aquela, anàvem faire una bèla cofa. Quand coneisse pas lei gents, pas ben. Mai ara, coma anam lo pèu tirar d'aqueu guespier? Anam faire rire lo monde. E ben, lo farem rire. Bon, es aquò que de faire lo malur de sa filha, eh? Aquel oncle, pòu dire qu'es estat mandat per la Providéncia. E lo vin ajudant nos a sauvat d'un ben marrit pas. Oh, es pas tot aquò. Fau avertir Julia e Noemia. E sarà pas lo mai aisat. Cu m'auriá dit quand me siáu levat adematin, quand aviam viure un drama. Mai aquò es ensin e i podèm ren, ren de ren, eh. Julia! Julia! Alòrs! Oh! E que l'a? L'a? L'a que Noemia si pòu pas maridar. Mai de qué dises aquí? Repepilhes? Repepilho pas. Çò que vene d'aprendre de l'oncle Mondòri, eh, nos fa un dever de rompre. Mai, enfin, de qu'as après? Ai après que lo paire es un fenhant e qu'es estat condamnat a 3 ans de prison per aver pescat dins la caissa d'un espiçarier e que lo dròlle es pas mai trabalhaire que lo paire e que de mai es libre per ieu. Mai, mon Dieu, mai de qu'anam faire, mon Dieu? E la nòça que va arribar? Mai, mon Dieu, e coma lo dire? E ò, e aquí, sabi plus. Oh, mai, se vòs mon idèia, aquel oncle fòrça un pauc sus lo vin. E se poiriá que diguèsse un pauc tot ce que li passa per la tèsta. Non, non. Parier es un òme senat. E l'a de causas que s'inventon pas, eh? Escota, avèm que lo temps d'avertir Noemia. Ah, sona, sona Noemia, zo, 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 zo. Noemia! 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 Alòrs, ma pichona! Mai de que i a, maire? Lo vies pas que siáu pas lèsta? Eh, ma paura pichona. L'a, l'a, l'a que ti pòu pas maridar, ti pòs pas maridar. Me pòde pas maridar? Eh, ò. Mai que me contes? As lo cervèu felat? Mai siás pas un pauc malaut? Mas as pas gaire de parlar coma aquò a ton paire? Mai total, li mandem pas, li, uè. Ton paire a rason, Noemia. Venèm d'aprendre de causas que nos fan refrenir. Mai que ti causas, vos lo demandi? Çò que vene d'aprendre es l'oncle d'un nòvi que mi l'a après. L'oncle, l'oncle de Casalhon? Non, de Pertús. Coma l'oncle de... Es l'oncle de Pertús, e ò, l'oncle. Enfin, l'oncle. Mai de qué vos a dich? M'a dich que ton beau-paire es un fenhant e qu'es estat condamnat. Lo sabiás? Ieu? Non, lo sabiáu pas. Mai seresse que foguèt estat condamnat per pas grand causa. Es estat condamnat per aver pescat dins la cacha d'un espiçarier. Aquò es pas possible. Es benlèu pas possible, mai es ensin. E mai d'aquò, saupras que ton Philippe es un fenhant que trabalha pas sovent e que de mai es libre pensur. Vaquí. De qué me dises aquí, paire? La veritat, ma bèla. Mas es pas possible, un garçon tan brave. Sovent, lis aparéncias trompon, eh? Considerem-si encara urós, urós d'èstre estats assabentats a temps, eh? Mai de qué siam per faire, paire? L'a pas d'autra solucion, l'a qu'una. Rompre. Rompre? Ara? Mai lo jorn de la nòça? I penses pas, paire? E ò, i pensi, i pensi mème, quant a aquò. Estima-te encara urosa, eh? Auriam poscut ren saupre. Un fenhant! Un libre pensur! Tè, tè, vaquí l'oncle que ven, eh? E Dieu, que m'ai revengut. Oh. Bon, alors, êtes-vous l'oncle de Pertús? Ieu? Oh. Non, ieu siáu l'oncle de Cavalhon. L'oncle de Cavalhon? Mai Felip nos a jamai parlat de vos. Ben, Felip, disètz? Mai de qui volètz parlar? De mon nòvi, pardieu. Mas se fai apelar Felip, ara, encara pus qu'aquò. Mai, enfin, mossur, amariam ben saupre qui siatz. Oh. Siáu Guillaume Paturèu, l'oncle de Jacques Perrus, vòstre nòvi. Coma? Mon nòvi? Mai mon nòvi s'es jamai apelat Jacques e encara mens Perús. Mai alòr? Mai alòr? Mai alòr? Me seriáu trompat de nòça? En arribant sus la plaça de matin e demandar ont es la nòça, m'an dit: dins l'ostau darrier la comuna. E siáu vengut, me vaquí. Ah, lo comprene ara. Paire. Oh. Maire. Oh. Venes per la nòça d'Ernestina Pèdecau. Maridat lo meme jorn. Mon Dieu! Ieu soveti a vòstre nebot una bèla garça. Ah, si d'aquò, serai pas maridat. Una puta mens fenhanta, mens enfèrn. Fasètz l'excusa, gramací per lo... Oh, oh. Vos dise pas un autre còp, non? Non. Oh. E travièr, non, eh? Adessiatz. Oh! Mi s'enlusino tot dins lo jardin, eh! Deu èstre l'oncle de Pertús, lo... L'oncle de Pertús? L'oncle de Pertús? Ah! Es l'oncle de Pertús! Es l'oncle! Avec lo temps de se faire aussi la... Non. Vieni, torna.